رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадарий, вай Ӏамийначух вайна пайда бар. Вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Вай кху чохь гулдаларх терра, кханалерчу къематдийнахь Фирдовс ялсамани чохь АллахӀ Дала гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай макъасиду ссиям, мархий беттан Ӏалашонаш юьйцуш хьадогӀуш ду. Вай уггар хьалха Ӏалашо ал-Ӏубудийя, вай Делан лайш дуй хаарра, Делан амар кхочушдарра, Делан нехӀи, Дала дихкина долуш долу хӀума ца деш Ӏад-Ӏарра, АллахӀ Дала вай кхоллар Ӏалашо: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون», аьлла-кх Дала, Ша жинний, адам а Шена Ӏибадат дан кхоьллина ду аьлла. Ӏибадат вай дерриге дахар ду. Уггар хьалхара йолуш йолу макъсад, ай Ӏалашо, иза мархо вайна Ӏамош дерг, الامتثال لأوامر الله, АллахӀ Делан амарш кхочушдан, والانتهاء لنواهيه, Дала дихкинарг Ӏаддита аьлла дара-кх вай. Тахана цуьнца догӀуш хир ду вай, хӀунда аьлча доӀа дар Ӏибадат ду. ХӀара шахӀру дуӀа бу хӀара, доӀа де бутт бу хӀара, АллахӀ Деле вай деха деза бутт бу хӀара, вайна иза АллахӀ Деле вай деха деза Ӏамош бутт бу хӀара. Мичара дели вайна иза аьлча, вай мархий аяташ дуьйцуш, цу юккъехь далийна долуш долу аятта вайна хьахор ду иза, цу аятан гон дӀадийр ду вай таханлера къамел. И мархий аяташ дуьйцуш: «يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، إلى آخر الآيات». АллахӀ Дала ши аят дӀадаьллачул тӀаьхьа: «وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون». Вай Къуръан дуьйцучу хенахь, Къуръан муӀжиз ду аьлла дийцара-кх вай. МуӀжиз бохург ша санна кхечуьнга далур доцуш. Ахьсанул хьадис, гуттар а къамелах гӀоли къамел ду аьлла хьахийра вай, вай дӀадахана вай къамел дечу хенахь. ТӀаккха ахьсанул хьадис хилча, шен олуш долу дешнашкахь, шен маьӀнашкахь, массо а хӀуманна тӀехь ахьсан хила деза иза, уггар гӀоли хила деза иза. МуӀжиз аьлча, кхинаг гӀорасиз веш, цхьаллиг вара цхьана адаме я жинне уьш вовшах а кхетта, хьовсчий, и Къуръан саннаг далур доцуш. ХӀокху аят говзалле хьаьжчий гур ду вайна иза хӀинца. Муха боху АллахӀ Дала: «وإذا سألك عبادي», аьлла. Шен лайш хьоьга хетча, «فإني قريب», ша герга ву хьуна, боху Дала. Дуккха аяташ Къуръан тӀехь, масалан, «يسألونك عن المحيض», махьидах лаьцна хоьтту вай. «قل هي أذى», иза зударшна хуьлу хӀума ду иза, иза аза ду, зе ду ала. «يسألونك عن الأهلة», бетташах лаьцна хоьтту хьоьга. «قل هي المواقيت», иза цхьа хан билгал йоккхуш ду ала. «يسألونك عن الأنفال», хӀонсах лаьцна хоьтту хьоьга. «قل», аьлла, массо а маьӀӀехь АллахӀ Дала ахь ала, ахь ала, ахь ала бохуш далийна, хӀара меттиг йоцург. Дерриге Къуръан тӀехь пайхамарега тӀе а баьхкина, пайхамара асхьабаш хеттана долуш долу хӀуманна хӀо меттехь Дала ша жоп делла. Пайхамарега ца долуьйтуш, ахь ала а ца олуш, АллахӀ Дала ша жоп делла хӀокхахь. «وإذا سألك عبادي», аьлла, шен лайш хьоьга хаттахь, «فإني قريب», ша герга ву хьуна аьлла. «Ӏибади» бохуш долуш дош, ХӀора Къуръан тӀехь шина кепара деана ду. Ӏибад аьлла а деана, Ӏибади аьлла а деана. Ӏибади бохуш долу и цхьа хьарф сов даьккхина а деана, и элп доцуш деана. Цхьа бехкам бу вай Ӏарбий маттахь: зиядатул мабна тадуллу Ӏала зиядатил маӀна аьлла. Вай и дош бух кхаа дешах хуьлу, деа дешах хуьлу, пхеа дешах хуьлу. Иза деши элп тӀе мел кхета, иза бухана тӀе сов элп тӀе мел кхета, маьӀнехь сов долуш ду иза. Иза Къуръани Ӏедал ду, иза Къуръани гӀиллакх, Къуръани мотт бу иза. ХӀо меттехь Ӏибади аьлла, я и тӀаьххьара и элп даладар бахьана хӀун ду аьлча, и хоьттуш болуш болу леш дуккха бу бохург ду иза. Цу хенахь пайхамаре хеттанаш цхьаберш хиллехь, делахь къемат де даллалц цхьамма ша хеттачий, милли шега кхайкхачий, башхалла яц, муха и валахь, миччахь валахь, и мила валахь, фа инни къариб, ша герга ву хьуна, уджибу даӀвата даӀи иза даӀан, боху Дала. Уджибу, ша жоп ло, даӀвата даӀи, доӀа дечун доӀан, иза даӀан, цо доӀа дахь, аьлла деана. ХӀокху кийсакехь хӀун говзалла ю хӀокху дешнашкахь? Уджибу ад-даӀи ца аьлла АллахӀ Дала. ДоӀа деш воллучунна жоп ло ша ца аьлла. Уджибу даӀвата даӀи алара, и доӀа деш волчун доӀанна жоп ло ша аьлла. Ай, вай дехчунна АллахӀ Дала жоп ло. ХӀокху мархий баттахь, марха долуш, дина долуш долу доӀа хьаттаман жоп дала дезаш ду. Делахь вай доӀа дуьйцучу жайнашкахь, вай дӀадоьдучу жайна ду-кх вай дуьйцуш, чекхдаьлла дац хӀинца. И доӀа жоп далара я дуьнен чохь хьуна гуш дала йиш йолуш ду и жоп, я къематдийне татта йиш йолуш ду иза, я хьуна тӀера цхьа бала дӀаайбан ахь доӀа дар бахьана долуш хила йиш йолуш ду. И кхаа кепара ду доӀана жоп далар. Ца луш дуьтуш дац, цхьа а доӀа жоп ца луш дуьтуш дац АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. Ва иза саалака, хӀокху хьалхара иза аятехь иза аларехь, иза бохуш дерриге Къуръан тӀехь ин аьлла доху, иза аьлла доху. И шиъ оьрсийн маттара аьлча если бохург ду-кх иза. ШартӀ ду иза, бехкам бу иза. Бехкам буьйцуш деана ду иза. ХӀара дича хӀара хир ду хьуна, а важа дахь важа хир ду хьуна бохучу хенахь далош ши элп ду и шиъ. Делахь хӀун башхалла ю те иза бохучунна, ин бохучунна? Иза бохуш дерг дукха хуьлуш долу, я ца хилча йиш йоцуш долуш долу хӀуманна олуш ду, амма ин аьлча цхьа наггахь хуьлуш долуш долу хӀуманна, я ца хила йиш йолуш долу хӀуманна олуш ду. ХӀо меттехь иза аьлла даладар Адам-пайхамар тӀера дуьйна АллахӀ Деле вай дехахь, массо а лешан, шен мел волу лешан жоп лур долуш ву ша боху цо. ХӀунда аьлча ша герга ву, шена цхьа юкъа вало оьшуш доцуш, аш шега хьан дехчахьана ша жоп ло, хьо мила валахь, хьо муха валахь боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. Уджибу даӀвата даӀи. Уджибу бохуш долуш долу фиӀл хьалха даккхаро гойту вайна АллахӀ Дала жоп лур хилар. Уджибу бохуш дерг ша жоп ло бохург ду. ДаӀвата даӀи иза даӀан. Фальястаджибу ли боху тӀаккха. Фальястаджибу ли аьлча, ша АллахӀ Дала вайга кхойкхуш долуш долу хӀуманна вайга жоп ло боху. Дала стенна кхойкхуш ду вай? Дикане кхойкхуш ду. Ламаз дан кхойкху, марха кхаба, ден-ненан дика хилар, воккхачун лерам бан, жимачун къинхетам бан. Бусалба дино ша дерриге хаза гӀиллакхе кхойкхуш ду вай. Вайга ша кхойкхуш долуш долу хӀуманна жоп лой, фальюъмину, шеца ийман дилла боху. Вай иштта хилахь, лаӀаллахӀум яршудун аьлла. ЛаӀалла боху. Вай дуккха а дийцина, лаӀалла бохуш дерг тараджин ду, тараджи цхьа дог дар ду, сатийсар цхьана хӀумане. И АллахӀ Делера делахь хӀума, АллахӀ Дела делахь, иштта хир дацара те бай, сатуьйсуш вац иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала хила аьлча массо а хӀума хуьлуш ду. Я и сатийсар делахь, вайгара хила дезаш ду иза, я иштта хир ду шуна аьлла, тӀе тӀадам таӀош хила дезаш ду иза. Цундела АллахӀ Дала ша бохучунна вай жоп лахь, шеца ийман диллина вай хилахь, тӀаккха вай нисделлачарах хир ду боху цо. Рушд бохуш дерг, хӀидаят бохучуьра шу башхалла ю. ХӀидаят нисвалар ду, хӀума довзар тӀехь нисвалар, хӀара нийса дуй хиъ цу тӀехь дӀавахар ду. Амма рушд бохург и нийса Ӏамал яр ду. Иза нийса Ӏамал тӀе нислур ду боху вай АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала ша бохург вай дахь. АллахӀ Дала ша бохург дечарах дойла вай, шега доьхучарах дойла вай. Дала диканца бекхам бойла. والحمد لله رب العالمين.